Ih hnoi naaiv janx nyei เดือนเก้า วันที่ 10 เดือน 10 วันที่ 18 oc. Yie mbuo daaih naaiv Lucky Jet naaiv, mienh zoux cing-jaa nyei naaiv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv 4 โมง. Ih zanc wuov yietc zungv zuov jienv bieqc gaengh aqv oc. Longx saah? Mbuo yiem jienv. Naaiv dongh dauh naaiv. Which is why I said I don't support it. O, ih hnoi tin bei deic mengh oc, mbuo i hmuangv fou-cai Iu-Mienh gapv ziangh cai-doix yie naaiv jiex liuz bun ninh dangc sen dongh louc njiec suiv dongh zunh bun ninh wuov yungz naamh luoqc doix yungz niu luoqc sorng za'eix zoux za'eix bun ninh diuc diuc hnaangx wangc oc. Hopv zuangx mienh wuov siang mienh diuv oc. Mbuo yietc zungv zoux youz. Longx hnyouv aqv. Longx hnyouv, longx aqv, duqv buangh. Longx hnyouv, longx hnyouv duqv buangh. Lauh haic mv buangh aqv. Lauh haic mv buangh, duqv la'kuqv mi'aqv loh. Mv jangx loh, maiv zuqc gorngv hnangv. Yunh Hiaang. Yunh Hiaang. Yie zeiz gapv sunx mbuo njaaux nzaangc niaa. Leiz lauh cong mingh gengh tov zuiz aqv. Mbuo aengx gox daaih mbuo daaih maiv jangx aqv. Just tell them to play some. Just tell them to play, like, instrumental. Not anything crazy. Alright. Himv mbuox nyei fai? Zanc Jien. Yiem naaiv Camp-Doh. Naaiv wuov mienh camv daaih, mbuox camv daaih liuz, ninh daaih lengc go lengc go nyei nor naaiv. Zaih meih sai hnyouv. Sai Bienh. 29. Lorz mv buatc wuov, mborqv wuov Jiem Jien, i dauh Mister and Missus. Wuov ninh bungx daaih Zanc Jien, yie bungx daaih Zanc Jien, i dauh zatv daaih, gorngv Zanc, Jiem. heuc cietv yienx nor, mv baac orqc ndaangc. Yie zungv hiuv, cietv yienx nor. Yie mbuo heuc hopv njaaux nor, yie ndau Facebook. Baac zungv yaac nyei longc ninh qiex mv nzengc. Yaac zuqc baaux nzengc ninh qiex mingh. Gorngv ninh baaux nzengc, baaux nzengc qiex nor yaac ninh longc mv dengh ninh qiex. Yiemc jien youz meih buov mbiaauc nyei hnangv naaiv. Mv buov, meih yaac mv buov. Dangh mangc gaax ninh haaix dauh buov mbuo bun ninh mbuo. ziouc hnangv bun nyei gorx tengx gorngv oc. Laengz zingh mbuo zoux gong nyei mienh yietc zungv. Mbuo zoux gong kouv gau, juangc jienv ziangh hoc tengx jienv mbuo mbenc hopv laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Bun nyei gorx gorngv deix. Ih hnoi dauh, i dauh ziangh nzunc, zung, dangc wuov jienv taux zoux Ih hnoi se, ih hnoi, Yietc zungv nyei diex maac, yietc zungv zeix nyei diex maac, I'm going to do a quick translation. I want to thank everyone for taking time out of your day to be here to celebrate Found May's wedding. And there were a lot of details of how much money was contributed towards the wedding reception that doesn't need to go into. But overall, we're very happy. There are differences from both sides, but for the sake of union and relationship, we're willing to put that aside so that we can celebrate May and Found. And we're going to prepare some time here for some folk songs, huh? Fu'dorh jaa-naaic daaih daaih duqv oc. Maiv maaih nyei wuov, nyei zuangx duqv tengx daaih la'bieiv nzengc, dongh nyei la'bieiv nzengc, nyei guangc maiv deix nor, tengx la'bieiv oc. Ceix houc, ceix naaic, dongh caux leiz ceix dingc, zien ceix dingc oc. zaangc louv zuqc naaiv o sorng. Tin zaangc leiz jienv benx maaih yietc doic louv, zaih weic louh tin maaih yietc louh sorng. Zinh corc mbenc zaangc sienx hinc louh, yaac louh gaengh gaav fun louh, yaac sienx louh zuangx. Jiem nyei mbeix gapv ziangx, loz cai doic louh, nyei mienh daav fun louh, yaac sienx louh zuangx. Za'gengh sienx Ziouv ceix fuqv louh, zinh louh zoih mienh kouv louh, ziouc liouh weic oix longc leiz nyei laauh, yie nyanc sieqv louh, nyei youz laauh. buangh jienv loh, yaac duqv buangh loh buangh doix-nyinc oc, yaac Ok, kov mbaix norm gu'zangv bun ninh mbuo oc. Ok, laengz zingh oc. Bun ninh mbuo, yie hnamv daaih nor, meih mbuo ndaangc deix nor daaih mv haiz oc, haiz yie mienh gox nor baan nor, mangc duqv muangx mv nzung, daaih gox deix mv baac se gorngv mbuo baeng norm muangx nor, mbuo hiuv gorngv baeng norm muangx nor mv haiz aqv. Haiz yie ganh mv baac yie mv hiuv mv nzung. Mv baac nor mv haih zuqc zoux nor, mbuo bieqc ziouv mbuo yaac tengx jienv nor, haih deix mv haih deix, oix zuqc torv. Mv nzung naaiv hnangv daaih ninh mbuo zoux dauh mbuo horpc zuqc ninh mbuo zuqc hoqc nyei oc, mbuo nyei mienh nyei leiz ding leiz haic mbuo zuqc hoqc nyei mbuo mienh nyei nzung. Hnangv nor mv baac mbuo liuz mv baac mbuo mv baac gunv aqv. Mbuo zoux daaih yaac mbuo yaac mv hiuv. Yie ganh mv baac yie hoqc, mv baac mbuo gorngv nyei yaac mv hiuv aqv. Hnangv nor yie seix longc daaih yie qiex hnangv nor, haih yie duqv longc haaix hnangv nor. Ok, mv nzung naaiv yie maiv hoqc jiex, yie maiv hoqc jiex. Mbuo seix mangc gaax nor, haih jiex maiv haih nor, yie gauh heuc hnangv. Hnangv ninh nor mbuo muangx mangc gaax oc. Mv baac naaiv yie hiuv duqv ga'naaiv hnangv deix nor mbuo mv haiz lorqc, naaiv ninh ndau nza'hmien mv bung nor mbuo camv nyei. Ih hnoi naaiv se benx 9 hlaax 17 oc. Liuz mbuo mienh zoux cing-jaa nyei jauv, cuotv jaax nyei jauv, nor yaac mbuo daaih maaih deix mbuo taux zaangc jienv mbuo loz-hnoi nyei zong-zei nyei deix naaic mbuo duqv zoux cing liuz aqv. Nor ih hnoi mbuo yietc zungv da'naaiv hoc yie mv deix nyei sieqv caux weiv oc. Yie se benx wuov dangc wuonh ei oc. Liuz yaac a'hneiv haic, yietc zungv mbuo muoz-doic gengh hnamv muoz-doic, liuz heuc mbuo yiem go nyei yaac longx, yiem fatv yaac longx. Ndau ziqc gux gorngv heuc orn ninh longc tengx jiemv nziex naaiv, tengx jiemv baac nzung naaiv. Sieqv caux weiv mbuo, caux jienv ninh mbuo douz sieqv nyei, zoux cing-jaa nyei hnoi, yaac yietc zungv ih zanc norm ziangh hoc mbuo daaih naaiv, yaac meih mbuo yietc zungv zoux cing-jaa nyei, gengh laengz zingh mbuo camv haic. Ndau wuov daaih yiem go daaih mbuo longc zinh nyaanh, longc guangc ziangh hoc, yaac gengh mv haih haaix nor gorngv ziemx mbuo, mv baac gengh se yietc joux kuv waac laengz zingh mbuo hnangv oc. Liuz lauh daaih mbuo yaac mv duqv buangh doic, mv baac naaiv ih hnoi buatc mbuo yietc zungv muoz-doic dauh dauh daaih naaiv, buatc mbuo dauh dauh hmien njang, dauh dauh a'hneiv. Gengh yie mbuo yaac zungv a'hneiv haic mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih nyei. Laengz zingh oc yietc zungv mbuo daaih yaac duqv fuqv nzuonx yaac duqv loqc, daaih yaac bun ninh taux biauv, taux naaiv dorngx liuz nzuonx yaac bun ninh taux biauv oc. Daaih cing-cing nyei nzuonx laangh-laangc nyei domh nzoih taux biauv liuz, caux jienv Laengz zingh cing-jaa mbuo yietc zungv, cing-jaa naaic se bungx saeng-fuqv orqc, caux jienv ninh mbuo yietc zungv i hmuangv, hmuangv doic, yietc zungv muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo. Meih nyei Yaac ndau wuov laengz zingh meih mbuo buatc jienv kuv ziangh hoc daaih mbenc. Loz-hnoi mbuo cing-jaa gorngv daaih, yaac mbuo dauh dauh ih hnoi mbuo se ei jienv gu'nguaaz zoux nyei jauv orqc, ninh mbuo i hmuangv gorngv daaih lauh hnangv jangx mbuo gorngv nor, mv baac ih hnoi ninh mbuo se lorz duqv kuv hnoi kuv ziangh hoc mbenc daaih hemx mbuo yietc zungv daaih naaiv. Gorngv daaih houc liuz ninh mbuo se gorngv hiuv duqv ninh mbuo se i hmuangv nyei sieqv meih orqc, caux jienv Gauv Fuqv nyei weiv mbuo naaic, se gorngv benx i hmuangv. Mingh taux ndau haaix dauh hiuv duqv gorngv benx i hmuangv, mbuo yietc zungv gorngv duqv hiuv. Laengz zingh haic oc. Ndau wuov jiex daaih nor, aengx tov guangc zuiz bun a'jang mbuo maaih deix taux daaih mbuo yaac lorz mv duqv dorngx daaih zueiz lorz haaix. Naaiv ninh camv dauh daaih, ninh mbuo mbuox lorz haaix, ninh mbuo maaih deix dimv daaih mv nangc, fiev daaih mv nangc wuov cing lorz haaix. Nor mv baac se mbuo yaac hnyouv ndaauv nyei. Laengz zingh haic mbuo yietc zungv hnyouv ndaauv, guangc jienv ziangh hoc zuov. Ziepc zongc laengz zingh meih mbuo. Liuz jiex mingh nor yaac yie maaih deix mienh muoz nyei nauz mbuo, miangh mbuo, yiem dieh norm, dieh norm ndau nyei lapv caux jienv nyei gorx, yiem jiex nyaanh mbuo yietc zungv yiem jiex sie doh daaih orqc. Nor yietc gengh laengz zingh haic meih mbuo guangc jienv kuv ziangh hoc yiem go mv baac mbuo weih mv funx weih go orqc, mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih. Naaiv yaac gengh a'hneiv laengz zingh haic bun meih mbuo gorngv guangc jienv ziangh hoc daaih hoc oc. Liuz jiex mingh nor, da'nyeic mbuo dauh dauh yiem naaiv maanc nziaauc maanc nyanc, mbuo maaih ziangh hoc ndaauv nyei, maaih deix yaac lauh mv duqv buangh doic, mbuo longc norm ziangh hoc mbuo gorngv duqv daaih naaiv buangh doic. Nor maaih deix gengh camv hnyangx mbuo yaac mv duqv buangh yaac maaih nyei orqc. Laengz zingh meih mbuo oc. Yie zaangv jienv naaiv, zaangv jienv naaiv yie mingh njapv dangh. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zuangx baeng norm muangx oc. Dangh bun gox faaux naaiv daaih cietv zungv aqv. Haaix zanc yaac daaih เสน่ห์ naaiv bun mienh mangc hnangv, maaih deix zungv mangc ga'youz nzengc laaix. Liuz mv baac laengz zingh camv. Wuov haaix joux waac gorngv daaih ziqc zuiz yaac tov guangc zuiz oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv luoqc bung mienh wuov mbenc duqv longx gau, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo camv-camv nyei. Wuov yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo cing-jaa mienh camv-camv nyei, dongh haaix dauh mv mangc faix wuov, feix mbuo wuov, longx mbuo daaih tengx ninh mbuo houc ninh mbuo dauh sieqv yaac laengz zingh camv gau oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Wuov daaih yaac duqv fing nzuonx, yaac duqv songv nzuonx mingh yaac njien-youh daaih orn. Ih hnoi mbuo daaih wuov, ndortv yietc baeqv dien hnoi nzuonx mingh bun mbuo duqv ziex waanc ziex cin oc. Laengz zingh, ziex hec yie cen zungv nor, mv baac yie mv gaengh cen fai lorqc. Za'gengh gox daaih jiex muangx daaih aqv. Cen oc, cen maah. Ndaangc mbeix haaix waac naaic, zien-zieqv nyei muic lauh. Zeiv loz zoih mienh fing oc, zoih baac maiv oc, geh oc. Zeiv duqv nyei fingx oc. Yie zeiz gorngv loz-douc jiu-baang loz-nzoih. Zeiz ginv weic, zeiz baac weic, ginv buonc ngaengc borngz oc. Mienh loz mienh tin ndiev zeiz oc, douc. Tin ndiev naaiv, zinh nyei gouv loh, yaac zeiz se loz-geh jaav zuqc oc. Se njiec weic mouc mengh nyei fingx oc, ziouc nyunc nyouv lorz zeiv douc oc. Bun cuotv mbeih nyei fingx oc, bun cuotv loz-zorng loz-mienh baeqc nyei oc, mengh oc. Cen oc, cen aac, zeiz duqv weic ginv buonc naaic borngz douc nyei liuz loh, tin ndiev za'yietc loz maanc se nzingx naaiv oc, eix oc. Yiem nyienv weic kuv zeic naaic yangh douc nyienv loh, jangx dorh loh fai loh kuaax ndamv nziouv oc. Kaux mouc mbeih luoqc cien jangx fiem nyei, eix oc, daaih loz jaax caux siouv jangx njiec oc. Cen oc, cen aac, buangh ginv weic nyei nyiec naaic sienx wuonv nyei zaih oc. Zornc loz jiem yaac duqv zornc nyaanh oc. Zornc jiem zornc nyaanh yaac duqv nyei sai oc. Yie siou zinh oc, jiem maaih nyei zinh oc, nyaanh oc. Aengx cuotv mbeih baeqc bung saeng ei nyaanh louz louz, tin loz hungh se fuqv njiec daaih oc, bun nor. Aengx youc mbeih fai bih yaac zuqc nyei louz louz, bun siouv cuotv muonc maaih daaih ndaam oc, guix. Cen oc, cen aac, buangh ginv mbeih zuangx mienh aac, daaih houc nyei jaax oc. Daaih yaac taux loz hiaangx zuonx taux oc. Daaih yaac mbeih taux ziouc zuonx taux oc loh. Mienh oc, mienh, mienh hei yaac baengh oc. Cen oc, nzuonx yaac mv doix oc. Biux gorngv bouh yie nyaanh oix faix nyei muonz louh, yaac hiuv fiuv daaih horc yangh oc haengh. I duqv weic qangx naaiv ninh aac, baav maanc yietc ziex louh, ziex yie gong bouh oix muonz oc nyaanh oc. Ziux yie weic gorngv bouh yaac hiuv nyei fiou louh, kaux mungz zuqc yie loz nyaanh caux siou oc ziex. Caux siou weic nziex weic naaic jaa benx nyei sei oc. I bung fei loz binc mienh ngorc oc. Cen oc, cen naaic, dongh corc weic gorngv qiex naaic gorngv fai nyei fiuv louh, njiec mienh taux dorngx aac, hitv dorngx duqv dorngx, dorh dauh weic dorh weic naaic kangx-kangx mienh mbenc louh, dorh weic naaic baac oc. Laengz zingh weic zuangx cien wuonx cien nyaanh dingv louh, mouz yangh ziex zingh yaac zuangx oc. Kuv kouv weic baeqc ninh dorh ziex mienh jiex. Mbuo zuangx oc cien aac, i mienh oc, fiem oc, cen oc, cen aac, fingx mbuangz fingx mbuo weic zuangx cien aac, nzoih liuz nyei. Oc, nzoih loz jaax liuz eix houc sienx naaiv oc. Nzoih jaax dongh eix gapv mbuo nyei lingh loz, daaih loz baac cangx heix houc sienx oc. Gox daaih qiex benx muangx wuov, yaac paaiv cen zungv cen baeqc lorh dorngh dorngc nyei maaih deix ziqc zuiz mbuo zuangx gorx-youz guangc nqoi oc. Wuov maaih deix daaih yiem go fai yiem faatv wuov zanc norm zuiz mba'mborng naaiv faaux daaih haiz qiex zinx haic. Liuz nor, yie ga'ndiev nor mbuo haiz gamh nziex lorqc, mv baac gox gauh ziangh benx fu'jueiv mingh mbuo nanv jienv gamh nziex. Heh, laengz zingh oc. Nyei doic gorngv heuc yie faaux naaiv, doic gorngv heuc faaux naaiv daaih mbienx ninh aac. Faaux daaih mbienx gaax ninh yaac haiz wuov, jangx taux dongh, jangx taux dongh wuov siex diex siex maac nyei en-zingh oc. Gorngv joux laengz zingh siex diex siex maac oc. Yaac laengz zingh wuov mbuo zuqc maiv ziangh hoc naaiv yie mbienx, daaih mbienx dangh nyei doic hnangv. Laengz zingh camv-camv nyei oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Thank you very much. So what her song was about was simply just marriage blessings. Don't make me go into detail. We have a couple more. Saeng-Fei, yiem naaiv nyei fai? Aengx caux nduov Saeng-Orn. dangc saeng-fei aengx caux dangc saeng-orn oc. Kuv fienx nzunc zunc kuv souv nzunc longc nyei hnoi, ih hnoi mv daaih youz daaih youz die mingh wuov, caux jienv bun mbuo nziex mbuo maaih sieqv bungx, se daaih mv zuqc, faix mbuo zungv mingh nyei daaih mbuo daaih mbuo heuc mbuo sieqv, dongh jaa mingh se gorngv heuc zungv mbuo caux jienv mbuo mv daaih mbuo zungv mingh nyei daaih mbuo kungx, cingx jaa zungv mbuo bun mbuo fatv daaih naaiv heuc sieqv, mbuo deix mbuo daaih bieqc cien ndaix, aengx bieqc wuov nzangc ndaix, mbuo aengx deix bieqc cie daaih, cie jauv naaiv jauv, cie daaih naaiv, zungv mingh nyei daaih, ga'naaiv daaih gorngv maaih bun maaih souv ziux jienv mbuo zungv dongh orn mbuo, liuz yaac bungx, yaac bungx nyei hnangv, liuz yaac mangc qiex longx nyei, mingh daaih naaiv daaih, gorngv bun nzung, bun dorngx daaih cingx bun daaih bun, o, yie mangc jienv, naaiv cuotv daaih yie mangc daaih, mv baac mbienc aax yaac yie dungx mv zeiz dingc nyei, liuz daaih se daaih, wuov daaih yie bun wuov nzung bun taux daaih, bun hnangv. Liuz guoqv cuotv zoux duqv waac mingh dorngc, jatv guoqv. Ceix o. Laengz zingh taux mv dauh youz Dangc Wuonh En i hmuangv, ninh mbuo yungz duqv sieqv dorh duqv hlo daaih, bungx tengx bungx cuotv jaax, liuz yaac mv bangc faix. Gorngv heuc mbuo daaih tengx mbuo zoux cing-jaa yaac mv hopv dimv. Liuz bun ninh mbuo mv deix i dauh siang-mienh gapv jienv siang-huon, bun ninh mbuo siang-mienh benx seix, siang-jaa benx houx, siang-lorngh benx fongc, siang-yangh benx gengh. Buang ginv ninh mbuo i hmuangv mingh hingv yietc seix yaac wuov, horh lorh horh kix, bun ninh mbuo yaac gorngv, ziepc bung baeqv longc gorngv juangc zinh juangc nyaanh yaac ziouc, fu'jueiv yaac wuov, bun ziex dauh bun gorngv bun duqv buangv biauv dauh dauh cong-mengh longx liuz. Ninh mbuo gorngv heuc cien nzung nor orn naaiv yaac gox qiex njang. Naaiv mba'hnoi aengx borngz nziaaux hlo nyei mborqv liuz oc, yie mingh ga'ndau duqv nziaaux mborqv liuz, qiex sortv nzengc mi'aqv. Cien oc, cien, fu ei, se beix win naaiv, zien se nyei dingc loh, se loh naaiv. Se nyouh loh, puix jaax loh, nangh dorh deix ziepc benx naaiv, cingx ging nyei cuotv loh, nyouh loh dorh ziepc benx loh, ziangh mi'aqv loh, ndaauv. Cien oc, cien aac, jienv yietv ei nyei mienh aac, ging korv taux loh, zeiv mbuox loh, yuonh loh nzoih daaih gapv loh, cien loh, ga'ziangx nyei sienh huon aac, benx taaih nyei dorn loh, yietc seix horh loh nor, horh kingx loh, yiem oc, cien oc, cien aac, jienv yietv ei ga'nzoih naaic, ging korv nyei weic loh, jiu baac loh, nyei loh, yiem naaic, ziangh doic loh, sorng loh, se ei jouh doic aac, dorh heng nyei wangc loh, jaax loh doic, maaih zang loh, nyei maaih oc, tim loh, cien oc, cien aac, tin-beiv deix mienh aac, fou taaih doic loh, benx loh ziangx cai doic loh, se doqc naaiv oc, zaangc se ei jouh doic aac, dongh yie nyei loz loh, yietc suiv loh, jouh loh nyouh, yietv louh maengx loh, ceix loh, ceix naaiv, fungx dorh mbe, fungx baac jiu baac nyei, ziouc loh, ziex diuc loh, mbuo loh weic caux siou loh, nziouv. Laengz zingh mbe, luoqc bung aac, mbenc zingh nyei kaengx loh, jiex loh ziouc jiex yie loh, yaac nyei loh, jiex loh, ceix loh, ceix naaiv, dongh taux gorngv ziangh naaiv, yaac gorngv fiuv loh, nyutc zeiv taux loh bienh, yaac kiv o dorh. Daaih cai mbe ndaangc ndaangc aac, baac mienh weic loh, baac mienh doic loh dauh, kiv yaac maiv loh, hingh loh, ceix loh, ceix naaiv, buangh ginv mbe, zuangx ziangh naaiv, daaih hoc jaa loh, dorh loh fingx, dorh sung loh, gapv ziangh naaiv o, huon loh. Laengz zingh oc, mbuo mienh muoz-doic wuov, cien zungh duqv nyaanh nyei naaiv. Daaih youz mbe taux ziouc nzuonx taux bouh loh, daaih youz cing-ginv loh, nzuonx baengc loh, orn loh. Tov zuiz camv oc, longc duqv ziangh hoc camv deix yaac zeiv ga'nzung yaac mv benx muangx yaac mv hiuv loh. Haaix joux benx muangx se nzoih duqv daaih muangx, mv benx muangx zungv guangc nqoi oc. Tov zuiz camv. Yie mv nangc haaix mienh waac, mbuo laengz zingh oc, cingx daaih zeix mbuo, mbuo just celebrate. Thank you. And it has been how many years in the making? 20, seven, no, 17 years in the making from where we went to the courthouse and whatever. But, you know, I mean, originally it was actually 96. Okay. And so, hey, it's been 1996 till now. Okay, you guys remember now? Hey! Hey, thank you, everyone. Okay, we love you guys. We appreciate you guys. Drink on, cheer on, party on. Yaac norm fangx mbuo meih aqv. Okay, we need the MC at the stage. So we can go to the list of the song that we're supposed to dedicate to this party. Here we come. This guy. He's the one who will keep us tonight. I am the one. This might be the last time you guys will be seeing me, though. I think we're gonna have someone take over. We actually have one more speech. Ceng Seng. Yiem Seattle. Tov faaux daaih gorngv yietc deix waac oc. Ceng Seng.